Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Are, apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Apni khan biswas kuribi, na kuribi, hoile bi itya corona virus koa tu aro dunia te wapas ahi jaise. Kintu itu bar tu sub variant JN.1 koi kena itu itya India te bi ahi punchi jaise. Jua kali Wednesday din te 21 cases, Goa te 19, aro Kerala aro Maharashtra te ekta ekta dhuri kena itya na India te bi ahi punchi jaise. Tuesday din te 614 itu JN.1 laga itu notun sub variant tu dhurise koise de. Itya Union Ministry laga data hisab te India te 2311 ase koise de, itu sub variant dhura laga tu. To itya itu laga history, itya notun sub variant JN.1 laga history saise koile, first itu variant dhura tu September moina US te dhuri kena ase, aro itya alag alag country te bi itu spread kuri kena Singapore, China, Malaysia, Philippines, aro itya India te punchi jaise. Itu aste aste itu joldi spread hua nimite World Health Organization pra alop age din te December 19 te itu sub variant JN.1 tu variant of interest hobo koi kena takan itu declare kuri kena itya alag alag countries te bi itu ekta precautionary measures lobole laga itu koi ase, aro India te bi itu Health and Family Welfare Department khan ke bi alag alag union territories aro state te bi itu ekta vigilant thaki kena itu joldi spread hobo nalage, joldi spread hobo nadibo nimite itya precautionary measures bi di kena ahi ase. Itya medical experts khan pra itu sub variant JN.1 laga opor te koi ase ki itu Omicron variant, alag Omicron variant laga compare kuri kena itya iman severe tu hua nai koise, kintu ekta precautionary measures he lobole la koi ase, aro iman panic kuribole laga bi nai koise. Moikhan jana nisna itu COVID-19 China pra itu 2019 te December te suru hua, suru hoi kena aha laga tu sob dunia te phelai kena moikhan ahi jaise, aro itu bar hoile bi December moina te aro India te bi eneka aste aste spread hoi kena jai ase. Itya Nagaland laga itu corona virus laga status sa hisab te itya tu eku cases ula laga bi moikhan itu medical officials nohoile bi Health and Family Welfare Department logo pra eku eneka detect kuri kena thaka laga tu itya tak tu moikhan laga stage te dikha nai. Hoile bi itya moikhan alop age sal te moikhan itu vaccination kuri kena aha laga itya ekta moikhan kinika status te ase, Nagaland state bi, Nagaland states te kiman manu vaccination kuri kena ase, itu bi alop moikhan itu ekbar sai sabo. Kile mane itya main tu moikhan itu vaccine lua nimite moikhan itu corona virus laga bimar hoile bi control kuri kena itu ahibo parise. Itya Nagaland states te sob partially vaccinated mane itu ekta dose lua laga sob milai kena itya 9,23,955 itu partially vaccination lua laga itya moikhan la states te itu ase, aro fully vaccine loina first dose, second dose loina thaka laga numbers tu itya 7,44,983 itu loina ase de. Kintu bishi bhag itu moikhan laga Nagaland state laga data itu vaccine booster dose laga vaccine sa hisab te itu itya moikhan tu 70,899 he itu loi kena ase. Bishi bhag tu data sa hisab te moikhan Nagaland te thaka khan booster dose tu bishi kumti loi na ase. To itya notun sub variant itu JN.1 aha laga piche te bi itu vaccine bi itu lobole laga bi itya itu encourage kuri kena ase. Para tak moikhan hoile bi itu alag tarika nai, vaccine nohoile to itu tu moikhan itu vaccination lobole laga bi itu encourage kuribo lage. Bishi manu moikhan Naga manu tu itu corona virus tu misa ase, biswas nakure laga kotha bi bishi ase. Hoile bi itu corona virus tu moikhan biswas kuribi nakurile bi itu hosa pra bi ahi kena moikhan itya kiman jon murise moikhan ekbar itu sai sabo. Sob India te, India bitor te itu corona virus laga bimar pra muria laga 5,33,309 itu death case ase de. To itu moikhan biswas kurile bi nakurile bi death case laga toll itu sai sabi to manu itu moikhan ekta hoshiar thakibole laga itu ekta bimar ase. Hoi, alop age sal te to moikhan itu vaccination loi kena bishi bhag tu vaccination loa nimite corona virus bi iman ahibo para nai. Kintu itya notun aro itu sub variant JN.1 eneka wapas aha ja laga tu ekta aro concern. Christmas aro New Year ahibole din te aro eneka philai laga tu ekta concern ase. Age te apni khan ke status dikhai dise, Goa te kiman jua kali kiman dhuri kena ase. Itu aste aste itya festive season bi ase, chuti hoina alag states pra aro Nagaland te bi ahi kena aro itu bimar bi spread hobole laga chances bishi ase. Corona virus time te, lockdown time te, nohoile bi COVID-19 time te ki ki precautionary measures loi kena ase, itu aro moikhan practice kuribole laga encourage kuri kena ase. To yate itya Nagaland te tu eku eneka etu JN.1 laga variant eneka coronavirus cases ula laga itya tak tu moikhan etu report tu pa nai. Koile bi ekta moikhan hoshiar thakibole laga tu specially bahar pra aha laga Goa eneka itya alag state pra bi aste aste ekta duita eneka spread hui ase. Bishi bhag tu coronavirus laga, corona laga kotha koise koile bishi manu alchi bi ase, biswas bi nakura manu bi bishi ase, kintu death toll tu sai sabi, aro Nagaland te bi kiman manu muri kena moikhan etu experience kuri kena ase, dhamali kuribo nalagibo. Moikhan ekta precautionary measures loi kena etu poila age te kenika practice kuri ase, mask aro social distancing khan bi eneka spread aro spread hoise koile aro etu kuri kena moikhan aro this time hoile bi etu ekta moikhan nijor ke hoshiar rakhi kena safety rakhibole kosis kuribo. Eneka khobor aro update kuri thakibo, sai thakibi Hornbill TV.